Cynhyrchion pawb o Fro Edern. Gobeithio bod chi gyd yn iawn, jyst neges bach cloi weithio chi. Y peth sydd wedi cadw fi fynd trwy y cyfnod lockdown yma'r boi bach yma'n hyn, Twm fy nghi. Wedi mwynhau mynd am dro gyda fo bob dydd, a mae hynny wedi cadw fi fynd. Helo, siwmai bawb. Edrych ymlaen i weld chi gyd eto ac i gael torri'n wallt. Newch yn siŵr bob dydd bod chi'n cael eich curiad calon i fyny nes bod fe'n anghyfforddus. Mae'n anodd wneud weithio ran cymhelliant, ond mae e werth wneud ran eich iechyd. I godi calon, dwi'n offi chwarae'r piano neu canu can. Byd garedig i ti dy hun. Rwy'ch chi gyd, cawch yn heini a mwynhewch yn hwyl. Hyn sydd wedi helpu fi ystod y cyfnod anodd yma ydy gallu dod allan o'r tŷ a mynd am dro yn enwedig gyda'r tywydd yn braf a chlywed yr adar yn canu a gwerthfawrogi byd natur. Top tip Mr Hyam yw, byddwch chi'n garedig, cerwch mas i helpu gyda. Bore da pawb, gobeithio eich bod chi'n cadw iawn ac yn saff. Yr hyn sydd wedi fy helpu i yn ystod y cyfnod yma ydy mynd am dro bob dydd a gwrando ar lot fawr o gerddoriaeth. Cofiwch chi gael lot o awyr iach ac i fwynhau'r tywydd braf. Byddwch garedig bob un ohonoch chi, byddwch garedig wrth eich hunan, eich teuluoedd, eich ffrindiau, a os nad ydy heddiw wedi mynd yn dda, codwch eto a dechreuwch ar newydd yfory. Gwenwch, byddwch hapus a gobeithio'ch gweld chi gyd yn ddian hwyl. Helo, Criw Bro-Edern. Top tip Miss Davies y swyddfa yw i joio natur, yn enwedig pan mae'r haul fel mae heddiw yn yr awyr las. I gadw'n hapus yn ystod y cyfnod rhyfedd yma, dwi'n hoffi cael cwiz wythnosol hefo staff Bro-Edern. Siwmai bawb, bydd garedig. Helo, bydd garedig. Helo, bydd garedig. Helo pawb, bydd garedig. Siwmai Bro-Edern, bydd garedig. Byddwch yn garedig i bawb, ond cofiwch byddwch yn garedig i chi eich hunain. Helo blant Bro-Edern, Miss Price sy'n yma. Yr hyn rwy'n mwynhau gwneud mwyaf yw mentro mas i'r awyr agored. Does dim byd gwell. Hwyl am y tro. Yr hyn sydd wedi helpu fi dros yr adeg yma yw i fynd allan yn yr awyr iach, cael bach o amser yn mynd am dro, mynd o'r ci am dro, jyst amser i fi fy hun. Wel, helo bawb, gobeithio chi gyd yn cadw'n iach yn ystod y cyfnod anodd hyn ni'n gyd yn gwynebu. Mwyn helpu fi ymdopi gyda'r cyfnod hyn, rydyn sicrhau bod fi'n mynd am dro o Malaya 5 km bob dydd ac eisiau nhw chydig bach o marfer corff yn lleol o amgylch fi'n byw. Helo, ffordd dwi'n cadw yn iach ac yn gall ydy mynd ar y beic cael mawr bob dydd neu mynd am dro yn y tywydd braf. Helo bawb, top tip Mrs Milton yn y swyddfa yw mwynhewch yr amser yma gyda'r teulu. Helo bawb, gobeithio bod chi'n iawn. Math o beth sydd wedi helpu fi yn y cyfnod yma ydy ymarfer corff a hwn. Cadwch yn saff bawb. Helo, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Dwi'n mynd am tro hir o gwmpas y bae gyda'n heulu bob dydd. Mae'n rhoi cyfle i ni sgwrsio, chwerthin a cael digon o awyr iach. Cadwch yn saff a bydd garedig. Mwynhewch ar y tymor bawb. Triwch nawr i leihau ar amser sgrin a chael gymaint o awyr iach yn y gallwch chi. Ta-ta! Dwi'n cadw'n iach yn ddefyliol ar hyn o bryd trwy gadw rwtîn pob diwrnod. Felly codi'n gynnar yn y bore a sicrhau fy mod i'n mynd i gysgu digon cynnar. Hello everyone, Mr Kenny here. My top tip, don't wear your sandals in the rain.